Amélie s'interroge sur l'origine du mot croque-mort. Pom, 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 pom. En effet, un copain lui a expliqué que cette expression venait d'une vieille habitude qui consistait à croquer le gros orteil de quelqu'un afin de s'assurer qu'il était véritablement mort. Elle trouve ça bizarre. Bizarre. Vous avez dit bizarre? Comme c'est bizarre. Mais c'est un peu vrai. Imaginons notre Amélie sur une piste de ski. Son copain, étymologiste qui l'accompagne, fait une chute. Elle veut s'assurer qu'il est encore vivant. Alors qu'est-ce qu'elle fait? Elle enlève son ski, elle enlève sa bottine de ski, elle enlève sa chaussette, elle enlève également ses moufles, histoire de libérer ses petites mains, afin qu'elle puisse prendre le gros orteil du copain et elle mord dedans à pleines dents. Complexe quand même. Telle que je la connais, elle va plutôt lui administrer la bonne paire de gifles qu'elle a envie de lui donner depuis que lui administre des leçons d'étymologie. Bon, évidemment, me direz-vous, les bottines de ski étaient relativement rares dans l'ancien temps. C'est vrai que nos aïeux se promenaient plutôt pieds nus, voire avec des sabots. Ouais, plus facile à enlever. Certes, mais si cette coutume avait existé, on en aurait trouvé des traces dans les contes de Perrault par exemple, dans des pièces de théâtre. Vous croyez que Molière n'aurait pas trouvé l'occasion de faire un bon gag? Et puis encore, les dictionnaires en auraient parlé. Or, le terme croque-mort n'apparaît qu'au XIXe siècle. Et puis au début, on l'emploie surtout par dérision. L'Académie nous l'explique. En 1835 et en 1878. Il se dit, donc croque-mort, se dit par dénigrement de ceux, alors parfois on peut s'interroger sur son emploi des majuscules, qui sont chargés de transporter les morts au cimetière. Il est populaire. À l'époque, le verbe croquer est souvent utilisé comme synonyme de faire disparaître. Bon, c'est vrai que si vous faites croquer par un crocodile, il va vous faire disparaître le croco. Pensez à l'expression croquer son héritage. Bon, quand on croque un héritage, on ne mord pas dedans, on le fait disparaître, tellement on le dépense. Le croque-mort est tout simplement celui qui fait disparaître le mort. Ouais, c'est un peu dommage, parce que l'autre explication était plus marrante, surtout sur une piste de ski.